حسبي الله ونعم الوكيل. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E naam, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen arta e oo darsu meɗen mawɗo, tedduɗo, nafoowo, yewtoowo fii jinnaaji ɗin, e mbileeɓe ɓen, e gite bonɗe ɗen, e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. E naam, haray hiɗen anndintina hannde hiɗen ka darsu meɗen jeeɗiɗaɓo. Hiɗen anndi ka darsu meɗen arano en yewtuno fii ko henɗum woni nafa moccugol. Darsu men hikkiɗo ɗon on hiɗen anndi en yewtuno fii jinnaaji ɗin. E darsu men tammu on hiɗen anndi en yewtuno fii ko woni mbileyaagal. Darsu men nayaɓo on en yewtuno fii mbileejo on kanko tigi, ko honno mbileejo anndorta. E darsu men jowaɓo on hiɗen anndi en yewtuno fii haldiigal, fottiigal hakkunde mbileejo on e jinnaaji ɗin, sabu murtingol tageefo Alla ngon, sabu bewingol yimɓe ɓen ko honno ɓe gerdata, ɓe asosiya hakkunde maɓɓe ton, e haa ɓe waawa bewinde yimɓe ɓen, ɓe itta ɓe e tawhiid, ɓe naɓa ɓe e keeferaagu. Darsu men jeegaɓo on hiɗen anndi en yewtuno fii gite bonɗe. E piihun kun tawata ko ɓuri heewude e meɗen en anndaa ko henɗum woni ɗum. Ko tawatare ko ko Nelaaɗo on maaki, ko ɗum woni ɓurde warde yimɓe ɓen. Haray no hawni haa feƴƴitini tawata hara tageefo on haaju mun alaa e ko woni ɓurde warde kon yimɓe ɓen ka aduna ɗoo. E si wiɗon haray wiɗen hannde hiɗen yewta fii e ko honno goɗɗo preparirta ngurndan makko ɗan si tawii o yiɗii wonde moccoowo, e ko henɗum woni moccol. Ko adii kon tawi ɗen fuɗɗora yewtugol histoire mocci seeɗa. E moccol Nelaaɗo on ɓe taw hino mocceede. Ɓay ɓe hewtii, e maanaa ɓay ɓe nelaama e tageefo ngon, ɓe harminno ko woni moccol taw fes. Nde wonnoo ko ɓuri heewude ko moccirtenoo kon on tuma ko shirku. Ko wowlugol innde sanamuuji ɗin e innde seytaneeji ɗin, barkinora ɗun ɗon, du'ora ɗun ɗon, torora ɗun ɗon, e ko faalaa yo sellu kon maa ko faalaa ñawndude kon. Ɓay Nelaaɗo on tawii ɗee golle ɗoo, ɓe wi'i wota gooto moccu, e maanaa moccol harminano, hino tawaa e ko harminaa kon ka début Islaam, moccugol e juuroyagol qaburu. Ɗii ɗoo ɗiɗi, sariya Islaam ko haɓi arde harmina ɗun ɗoo few taw. E ɗun ɗon feƴƴi ɓay tawhiidi janngaama, yimɓe ɓen anndii ko woni tawhiidi, anndii ko woni ɗaɓɓirgol Alla ballal, toroo Alla ballal, rewa Alla kanko tun hara sirkanaali mo. E ko on tuma non e Nelaaɗo on dagintini moccugol e juuroyagol qaburu. Nelaaɗo on, ɓe yamirno sahaabaaɓe ɓen, mo kala jogiiɗo moccol yo aru, janngana ɓe moccol ngol yeeso maɓɓe, ɓe nana ko oo tigi wowli kon, ɓe annda si tawii ɗun ɗon hino tawaa, hino mari sirku ton maa si sirku alaa. Kala arɗo janngi, tawi ko wooti janngi kon fow ko toragol Alla ballal, mi torike ma Alla sellin, mi torike ma Alla ñawndu, mi torike ma Alla ɗun, mi torike ma Alla ɗun. Si tawii sirku alaa ton, ko wowlaa kon fow ko Alla wonaa toreede, ɓe maaka ɗun ɗon hino dagii, ella woo alaa e muuɗun, hiɗa waawi moccirde. Kala moccol tawngol hara innde seytaneeru no ton, maa innde sanamuuru, e ɓe maaka ɗun ɗon ko sirku, ta goɗɗo moccir ɗun ɗon. E haray, e ɓay ɓe daginii mocci ɗin, ko on tuma non ɓe yamiri moccirgol Qur'aan. Hiɗen anndi fillaama hadiis selluɗo, e neene men Aisha filli hadiis on, ɓe maaki wonde Nelaaɗo on tawi ñande goo sonnaajo hino ñawnda ɓe. Ko ɗun woni hino mocca ɓe. Tawi ko woni ɓe moccirde ko du'aaji ɗi alaa sirku few, du'aaji laaɓuɗi toragol Alla ballal, kono non wonaa Qur'aan. Nelaaɗo on ɓay ɓe naati, ɓe tawi neene Aysa no ñawndeede, no ñawndireede ɗii mocci ɗoo, tawata hara ko du'aaji laaɓuɗi. Nelaaɗo on ɓe maakuno wonde ñawndir mo deftere Alla nden. Ɓe maakani sonnaajo wonɗo ɲawndude neene men Aisha, ɓe maaki wo ɲawndir mo deftere Alla nden. Nelaaɗo on ɓe yamiri ɲawndorgol Qur'aan. Allah subhanahu wa ta'ala, eɗen anndi aaye e laaɓuɗo ka Qur'aan, ba'da a'uzu billahi minash shaytanir rajim. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Allah subhanahu wa ta'ala o tippini e nder nde deftere, e nde rentuɗaa, e ko tawata hara ko yurmeende. Allah tippini lekki ɲawndayki kala nawnaare e nder nde deftere, e yilti o tippini yurmeende makko fewnaynde tageefo ngon faade e aljannaaji makko ɗin. Qur'aan ko nde peewal, ko nde lekki, e ko nannditi e muɗum, e ko nannditi e muɗum. E haray ɗum ɗoo holli en dalil wonde e Qur'aanu on ko ɲawndorteeɗo e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, e Nelaaɗo on hiɓe dagini moccirgol du'aaji ɗin ko faalɗaa woo si tawii e aldaa e sirku, kono non hiɓe yamiri en ɲawndorgol Qur'aanu on. E haray ko adii adii kon fow taw du'aa kala mo oo tigi waɗata e mocci ɗin, yo taw hara ko Qur'aanu on oo tigi attori. Nelaaɗo on hiɗen anndi hiɓe heewunoo moccitagol, hiɓe heewi kadi yamirde moccugol. Lannataa ka Nelaaɗo on yamirta mocce, mocce. Nelaaɗo on ɓe meeɗaama noddeede moccugol, tawi hiɓe occupé, ɓe maaki kala e mooɗon tawɗo hino waawi walloyde musiɗɗo mun on, yo o walloy mo. E ko ɗum woni wota on habboran min tun moccugol ngol, kala e mooɗon tawɗo hino waawi faaboyaade musiɗɗo mon yanirɗo on gite bonɗe, maa ko seytaneeji ɗin, maa ko mbileeɓe ɓen, yahee wallon mo, yahee moccon mo, o immoo. Ka telemma moccugol, e hiɗen anndi ɗum ɗon ko golle Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe moccii, ɓe moccii goɗɗo, ɓe moccaama kamɓe kadi. Fewndo ɓe nawni, ɓe waali, tawi ɓe waawataa, hiɗen anndi ko neene men Aisha moccaynoo ɓe. Haa ƴetta e sookeeje maɓɓe ɗen kamɓe, e mocca ɗon wuja ka ɓanndu maɓɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, mocci ɗin ko arme mo Allah subhanahu wa ta'ala okki en, ko dartoren ayɓe men ɓen e ka wirnii ton e ka feeɲi ton. Kala e meɗen derfuɗo ɗum ɗoo, haray o exposi hoore makko e ɗii boneeji e wonɗi lorrude yimɓe ɓen. Hiɗen anndi corteeji ɗiɗi no tippi ka Qur'aan. Ɗii ɗoo, spécialement ko tippini ɗii ɗoo ko sabu haa waawen moccitaade mooloren Alla gaa e ɗii boneeji e tentinii wirniiɗi ɗin. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, e dalilji ɗin ka telemma moccugol, e hiɗen anndi hay gooto wonataa gomɗinɗo e wi'oowo ɗum ɗon o alaa e dalil muuɗum, harale kadi ko feeɲuɗo. Si wi'ɗon haray telemma ka wallitagol yimɓe ɓen, mocci ɗin, ko non woni a moccay hoore ma, moccaa ɓeynguureeji ma ɗin. Heewii e meɗen tentinii o zamaan men ɗo ɓe tawata hara ɓe anndaa hay ko woni moccugol. Ɓe anndaa hay huunde e ko wi'etee ko e moolorte Allah subhanahu wa ta'ala e ɗii boneeji ɗoo. Ko ɓuri heewde maɓɓe heɓay ɗii musiibaaji ɗoo hara ɓe anndaa ko honno ɓe heɓɓitorta. E haray ɓee ɗoo hino fota walleede. Ko waɗi non si ɓee ɗoo wallaaka, ko ɓee ɗaɓɓitoyta mbileeɓe ɓen jooni, ɓe sirkana Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗoo woni objectif seytaneeji ɗin, ko ɗi woni piirude yimɓe ɓen, ko sabu haa yimɓe ɓen yaha fattoyoo ka majji, ɗaɓɓira ɗi ballal, e maanaa ko ɗum woni woɗɗina ɗi yurmeende, woɗɗina yimɓe ɓen yurmeende Allah nden. Jooni non haray enen ko en fotuɓe daraade dattanoo ɗum ɗoo, e hara en jaɓaali seytaneeji ɗin chaque fois jatta musiɓɓe mum ɓen, musiɓɓe men ɓen e naɓa ɓe e sirkuuji bonɗi ɗin. Haray wattanen yili dattagol daranoo wallugol jiyaaɓe Allah ɓen hino mari intérêtji heewuɗi. Ko ɓuri mawnude e intérêtji ɗin fow ko tawde hara Allah subhanahu wa ta'ala nde ɗa occupé e wallugol goɗɗo, haray Allah subhanahu wa ta'ala kan kadi mo occupé e wallugol ma. Nde ɗa datti darani ittangol goɗɗo ɓitteende makko nden, satteende makko nden, nawnaare makko nden, Allah subhanahu wa ta'ala hino darani ittugol faaɗendeeji maa ɗin e satteendeeji maa ɗin, maakundeeji maa ɗin aduna e laahara. Hadis selluɗo eɗen anndi Nelaaɗo on ɓe maaki, "Wallahu yakunu fi awnil abdi ma kana al abdu fi awni akhihi." Allah subhanahu wa ta'ala himo occupé e maapundeeji jiyaaɗo makko on, fodde on jiyaaɗo hino occupé e maapundeeji musiɗɗo makko. En anndi jaka intérêtji heewuɗi hino ton. Si wi'i ɗon haray e intérêtji adinayankooji ɗin wi'iɗen ka telemma yoɓingol mocci ɗin. Nde wonnoo e si en ƴettaali huunde nden sérieux, huunde nden si nde aldanaama e rentabilité ka ngurndan maa adinayankojan, ka ran ƴettirtaa nde sérieux. Jooni non, si en ƴettaali mocci ɗin sérieux, mbile ɓen kamɓe ɓe ƴetti ɗun sérieux, ɓe installé placeji haa labaama, ɓe jooɗike ɗon waɗugol mbileyaagal maɓɓe ngal, enen tawi ɗen derfi ɗun ɗon, yimɓe ɓen yahay ka maɓɓe. E donc haray ceernooɓe men ɓen, ustaasɓe men ɓen, hiɓe duwaa ƴettude ɗun ɗoo sérieux, hay si tawii ko yo ɓe yoɓin. Nde wonnoo yoɓingol ngol no mari dalil selluɗo. Wattane yili moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si en yoɓinaali, wi'en awa, si tawii en waɗirtaa sabi Alla, annden darja arano on ko waɗugol hara a lanndaaki oo tigi hay huunde. Nde wonnoo nafooreeji heewuɗi hino ton, baraaji heewuɗi hino ton. Kono si tawii oo tigi alaa moyen ko jooɗora e nokkuure muɗum, dépensa hoore mum, dépensa ɓeynguure mum nden, e haray no dagani oo tigi yoɓingol, oo tigi heɓa ka itta freeji ngurndan mum ɗan, sabu haa o wallitoo musiɓɓe ɓen. Si en wallindiraali fii e ka telema mocci ɗoo, ko ɓuri heewude e meɗen yahay e ko ɗum woni ka mbile ɓen ko wonɗen wiide kon. E haray si oo tigi waɗiri sabi Alla, e baraaji heewuɗi no ton. Si oo tigi yoɓinii kadi hino dagii wondude e baraaji mum kadi. Yoɓingol ngol hino dagii, hino mari daliilji sertuɗi immorde e sahaaba ɓen, hara ko hakkunde maɓɓe e Nelaaɗo on kadi direct, ko aldaa e baki baki wo. Hiɗen anndi sahaabaaɓe goo ɓe meeɗiino voyageude. Ɓe rewi e village, futuro tawi ɓe ɗon, ɓe faalaa waalude ɗon. Ɓe lanndii villageois ɓen yo wernu ɓe ɗon haa bimbi. Villageois ɓen salii ɓe wernude, salii ɓe considirde. Salii ɓe, ko ɗum woni wernude wernande koɗo, acciri ɓe ni. Ɓee ɗoo woni ɗon, ɓe woniri non haa jemma yaare fiɗi lanɗo maɓɓe on. Woɓɓe wi'i mboddi ŋati lanɗo maɓɓe on. Ɓe maapude ɗum ɗoo ka village e tawi ko ɗum woni lanɗo maɓɓe on maayay woni. Ka raɓɓinɗingol, ɓe fewjodi hakkunde maɓɓe, ɗaɓɓi lekki haa ɓe heɓaali, goɗɗo annditi fii hoɓɓe ɓen hino dooñoyi to konsidiraaka. Goɗɗo wi'i wo, "E accee lanndoɗen ɓee hoɓɓe si ɓe heɓay lekki ɗum ɗoo." Ɓe yahi ɓe lanndoyi hoɓɓe ɓen, hoɓɓe ɓen inni, "Hiin, min heɓay lekki muuɗum, kono non on yoɓay men." Ɓay kamɓe kadi ɓe salaama werneede, tawi kamɓe kadi ɓe monii, ɓe lanndii, ɓe inni, "On yoɓay men." Ɓe yawi wo awa. Woɓɓe wi'i ɓe haldi be'i 30, en tout cas ɗo be'i quantité, dammi quantité yonɗo. Sahaabaajo on o ari o janngi Faatiha, o wutti ka oya ŋataa ɗon, ɓutti dok e yurmeende Allah subhanahu wa taala, ɓay Allah alaa no waawira. Ɓee ɗoo ɓe ŋalɗi ɗum ɗoo, ɓe konti dammi ɗin hannde kadi ɓe jonni sahaabaaɓe ɓen, sahaabaaɓe ɓen non annditi, hee, ɗum ɗoo ɓe meeɗaa ƴettude permission e ɗum ɗoo e Nelaaɗo on. Ɓe wi'i ɓe o jogee ga, haa men yaha men lanndoyoo Nelaaɗo on, si tawi ɓe newnanii men, men aranay. Ɓe hooti ɓe lanndii Nelaaɗo on, Nelaaɗo on ɓe maaki, "E ko honɗum anndin maa Faatiha ko moccol?" Tawi le ko Faatiha o mocciri. Ɓe maaki wo, "Jaɓee dammi ɗin, itton geɓal an ngal, anndingol ɓe no dagii selli ken. Jaɓee dammi ɗin, itton geɓal an ngal." Ɓe yahani dammi ɗin, ɓe addi geɓal Nelaaɗo on, ɓe ñaami. E holli en go'o wonde jaɓugol njoddi mocci ɗin hino e dagii. E ammaa non ɗaynugol tageefo ngon fena wonde mocci moccaali maa ɗum, ay ko ɗum woni ko nannditi e muuɗum, ñaama mbuuɗi ɓen hoore fenaande, e haray ɗum kadi wattanen yil Nelaaɗo on ɓe kambi fii ɗum ɗon. Aranen hadis goo kadi ka raɓɓinɗingol. E sahaabaaɓe goo, e ko woni ko fillani en hadis on kañum e Imam Ahmad, e Imam Abu Dawud, e Nasa'i, ɓe fow ɓe filli o hadis ɗoo, wonde hadis o ƴettaama immorde e sahaabaajo maaketeeɗo Khariya ibnu Sald. O sahaabaajo tedduɗo ɗoo, e o rewno e village. Tawi mo wondi e woɓɓe kadi fahin hiɓe yaada. O tawi ka village ɗon hiɓe mari feetuɗo dumbaaɗo dumbiraa ceeniije. Ɓe yimɓe o village ɗo, ɓe yewtide ɓe sahaabaaɓe, ɓe inni ɓe e ɓe maapude o nawɗo maɓɓe ɗo, feetuɗo dumbiraa ceeniije. taw si wooday ko ɓe waawata ɓe wallirde ɲawndugol oo nawnuɗo, ɓe yangike haa ɓe ronki. Sahaabaajo on inni, "Hiin, men waaway mo ɲawnde bi'iznillahi ta'ala." Sahaabaajo on ɓanni oo feetuɗo ɗoo, mocci mo, mocciri mo Faatiha bimbi, Faatiha kiikiiɗe, jokkiri non balɗe tati timmuɗe. Dumbanooɗo on o selli ken e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe firti ceeniije ɗen, o selli ken. Ɓe yoɓi sahaabaajo on njoddi kelɗundi. O sahaabaajo kan kadi o acci ɗon ɗun ɗoo, o wi'i wo haa o yewtidoya e Nelaaɗo on, si ɓe newnanii mo so arana. Sahaabaajo on o yahi o explikani Nelaaɗo on honno feƴƴiri. O hawri e feetuɗo e nder village Aarabuuɓe. O mocciri mo Faatiha balɗe tati jokkondirɗe bimbi e kiikiiɗe, e oya selli, ɓe itti mo ka ceeniije, ɓe acciti mo o selli few. E jooni non ɓe yoɓii mo, taw si o jaɓay ndin njoddi, taw si ɗun ɗoo hino daganii mo. E Nelaaɗo on maaki, "Hino daganii ma, jaɓu ɲaamaa." Ɓe maaki, "Kono non mi woondirii on mo wonkii an woni e juuɗe mun. Moccirooɓe ɓen fenaande, jaɓa mbuuɗi yimɓe ɲaama, e haray no woodani ɓe lette sattuɗe." Ɓe maaki, "Kono non an, ko moccol goongawol moccirɗaa, jaɓu ɲaamaa hino dagani ma." Aw kama qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. E haray ɗee hadisje ɗoo ɗiɗi ɗe holli en preuve, ɗe mari dalil selluɗo immorde e Nelaaɗo on, wonde moccoowo no waawa wi'ude ko ɗun ɗoo yoɓoton lan, ɓe yoɓa mo o mocca si Allaahu Lanɗo on sellinii, e ko ɗun woni o ɲaama ko kanko jeyi. Amma si sellaali, haray njoddi ndin wonaa kanko jeyi. Mocci ɗin condition mun ka Qur'an, ka sari'a, ko si tawii Alla hayfinanii mo moccuɗaa on. Ko ɗoo serti e lekkeele heddiiɗe ɗen. Moccol ka banngal sari'a, sa mocci Alla hayfinanii mo moccuɗaa on, haray njoddi ndin daganike ma. Amma si tawii hayfaali fes, e ɗon haray ɓe duwaaka ma yoɓude ko halduɗon kon. Hiɗon waawa non haldude ado a moccude. Ko woni njoddi ndin ndi selli hendagol woo si tawii e ko ɗun woni Alla hayfini. Haray ko ɗoo jamaa on duwaa faamude. E donc haray jamaa on hino duwaa analysude, yiltitoo, wallitora ɗii mocci, wonande waawɓe ɓen wallitorde jamaa on mocci ɗin, hara lanndaaki hay huunde ko ɗun woni darja arano on. Si tawii le kadi oo tigi lanndike, haray lanndagol jamaa on njoddi ɓe yoɓe, moccaaɓe wonande an waawuɗo moccude on, mocce jiyaaɓe Alla ɓen sabu haa ɓe iwa ka sirku, ɓe arta ka tawhiid, nde wonnoo moccugol yimɓe ɓen ko noddugol faade e tawhiid, ko ɗun fuɗɗorɗen. Anndina jamaa on e jaka Alla no okki en armu ko dartoren ɗii ɗoo hara naa mbileɓe ɓen. Hiɗen felliti si en waɗaali ɗun, yimɓe ɓen ɓe yaccoto yahugol ka mbileɓe ɓen, ɓe rerɗay e yahugol ka mbileɓe ɓen. Sa ɓe yahii le ka mbileɓe ɓen, si mbileɓe ɓen e waɗii ko waɗata kon, ɓe ndikki, wonay jarrabuyee on ɗon, o nodday yimɓe ɓen, kanko kadi faade e mbileɓe ɓen. Ko wonata non, ko non ɓe noddirta, noddirta haa gere mbileyaagal ngal tiiɗa. Ko ɗun waɗi si gere mbileyaagal ngal hino ɓuri tiiɗude ka leyɗeele men ga, tentini Afrique de l'Ouest. Ko sabu noddondiro ngon. Ɓe Alla okkori tawhiidi ɓen jogii Qur'aan, ɓen no salaade moccirde Qur'aan on. Maapiiɗo tampi ɓittii woo, hino dogude yaha ka mbileɓe ɓen. Kala mo e Alla hawrindini mbileɓe ɓen, ko ɗun woni ɓuttinani oo tigi, ko oo tigi maapori kon, on ɗon kanko kadi o wona noddoowo faade e mbileɓe ɓen. Yo Alla dandu en ɗun, yo Alla dandan en ɓeynguureeji men ɗin. Haray ko wonta lekki ɗun ɗoo fow, jogiiɓe tawhiid ɓe yo ɓe moccir Qur'aan, ɓe janna jamaa on, ɓe rerɗina ɓerɗe jamaa on faade tawhiid, haa kamɓe kadi ɓe encourage janngugol, etoo annda ko honno moccirtee. Sa yeetike ɗoo goɗɗo ko ɗun ɗoo woni tawhiid, Allah subhanahu wa ta'ala hino e harmini e mbileyaagal e yahugol ka mbileejo on e gomɗingol ko mbileejo on wowlata kon. A yeetike oo tigi Allah no okki en ko ɓuri moƴƴude ko okki mbileɓe ɓen kon. On ɗon heɓi maapunde, woni ko ɓiɗɗo makko, woni ko musiɗɗo makko, nani, yani jinna maa gite bonɗe maa mbile. O ari moccuɗaa mo, on ɗon immii. O hooloto kisan ko wolɗaa kon. O annday kisan jaa ko goonga Allah no okki en ko ɓuri ko okki mbileɓe ɓen kon. Ayi, haray welii hoolaade. Oo ɗoo o nodday kanko kadi faade e tawhiid. Nde wonnoo tawhiid on nafii mo. So o yahii ka mbileɓe ɓen, kañun kadi ko non woniri ɗun kadi, ton kadi ko faade e mbileɓe ɓen o noddata si tawii mbileɓe ɓen nafii mo. Haray ko ɗum ɗon, musiɓɓe julɓe, duwaɗen e etaade faama, etoɗen haa wonen moccooɓe, moccirooɓe deftere Alla nden. Woni non en moccir, en yoɓinaali, woni kadi en yoɓin. Ɗum ɗoo fow tageefo ngon heɓay nafoore muuɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Nde wannoo Allah subhanahu wa ta'ala himo dagini dagande timmunde. En wowli non, Nelaaɗo on, ko mocci Qur'aan ɗin ɓe dagini, ɓe holli ko ɗin woni goongaaji ɗin. E jaka wonaa ɗi wonaa ɗii ɗoo ɗin bakondirɗi e sirku ɗin, ɗii ɗoo ko fenaandeeji. Mo mocciri ɗum ɗoo, haray o ñaami ko harmi. Mo mocci kadi fenanii goɗɗo, kañum no waawi moccude, o mocci mo ɗum kadi, e tawi ko fenaande. E ɗum kadi, musiɓɓe julɓe, haray o tigi ñaami ko harmi, si tawi o tigi ñaami ton goɗɗum. Njoddi moccol ngol selli wo si tawi nafii mo moccuɗaa on. E haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydu en faaminde. En anndi en heɓii dalil yoɓingol mocca e ko ɗum woni huntira alhaaliiji mun ɗin, sabu haa waawa tabutude e nafugol yimɓe ɓen. Nde wonnoo si o tigi heɓaali ko feƴƴinira alhaaliiji mun ɗin, tawi o tigi alanaa hoore mun ko feƴƴinira alhaaliiji mun ɗin, o tigi waawataa tabutude e moccugol, o tigi accitay yaha ɗaɓɓoya ko feƴƴinira ngurndan mun ɗan. E jooni non, si en fow men en hirnike ɗaɓɓugol ko feƴƴinire ngurndan men ɗan, hay gooto e meɗen salike okkipagol e huntugol haajuuji gomɗinɓe ɓen, si seytaneeji ɗin ɓittinii ɓe maa gite bonɗe, maa mbileeɓe ɓen, e si maapunde arii, ko honto yahetee? Ka mbileeɓe ɓen yahetee haray. Yahee ka labutaaneeji, labutaani inna gaynataa, e musiɓɓe ɓen doga yaara ka mbileeɓe ɓen, haray haaju bonii, yo Allah dandu en ɗum. Haray ko ɗum ɗoo yiɗnoɗen anndintinde. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin en, yo Allah ɓeydu en faaminde. Wonande kala faalaaɗo wonde moccoowo mocci jaabinaaɗi, jaɓaaɗi ka Allah subhanahu wa ta'ala, e haray hino foti humpitaade e ko honɗum wonata sabu mocci ɗin jaabeede. Ko adii adii kon taw hiɗen anndi wonaa wonɗo woo wonɗo mocci mun jaabotoo. Ko wano non kadi du'aa ko moccol ko du'aa. Wonaa wonɗo woo wonɗo du'aaji mun jaabotoo. Condition yo goɗɗo wonu mo mocci mun jaabotoo, haray hino lanndii ko adii adii kon fow taw o ti wonde huloowo Allah subhanahu wa ta'ala. Nde wonnoo hiɗen anndi moccol ko darja jeyaaɗo e darjaaji annabaaku, jeyaaɗo e darjaaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala okki annabaaɓe makko ɓen. Jooni non ɗin darjaaji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala okki annabaaɓe makko ɓen, himo suɓa goɗɗi e majji, okka woɓɓe e meɗen ka aduna ga. Nelaaɗo on no yeetii en ɗum ɗon, no tawaa e muɗum koyɗol moƴƴol. Neɗɗo sa woni ko a hoyɗoowo, ko hoyɗuɗaa woo ko non warrata. E Nelaaɗo on maaki ɗum ko geɓal jeyangal e geɓe annabaaku. Haa ko wano non kadi moccugol, moccol ngol ko ɗum woni toragol Allah sellinkaari himo nawni, ɓuttinankaari ko woni mo muusude kon, ɓutta ɗon e ɗon, e ɗum ɗoo ko darja jeyaaɗo e darjaaji Allah subhanahu wa ta'ala, darja anndiraaɗo okkeede annabaaɓe. E jooni non enen ɗee mofte ɗoo, ko ɗum woni mofte Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, hiɗen anndi hiɗen mari darjaaji mawɗi. Hiɗen mari darjaaji haa tawata hara hiɗen mari darjaaji heewuɗi ɗi Allah okki ɗee mofte ɗoo, ɗi tawata hara ko darjaaji e heeraninooɓe annabaaɓe ɓen ɓaawo ɗoo. Wota en yejjutu, Nelaaɗo on wi maaki, "Ulamaa'u ummati ka anbiyaa'i bani Isra'il." Joomiraaɓe gannde ɓen e mofte an ɗen hino wa'i wano annabaaɓe bani Isra'iila ɓen. Ko homɓe wonnoo annabaaɓe bani Isra'iila ɓen? Ko tawooɓe hara si ɓe mocciino, Allah sellinay ko ɓe mocci kon. Ko tawooɓe hara si ɓe hoyɗiino, ko ɓe hoyɗi kon, no ɓe hoyɗiri non, ko non Allaahu Lanɗo on hollirta ɓe ko laaɓi. Ayi, ko tawooɓe, ko tawooɓe, ko tawooɓe a kontay haa geɓe annabaaku ngun. Nelaaɗo on maaki, joomiraaɓe gannde ɓen e mofte maɓɓe ɗen hino mari darja ka Alla, wano annabaaɓe bani Isra'iila marirnoo darja non. En anndii ɗee mofte ɗoo e jaka e hiɗe okkaa darjaaji mawɗi. Darjaaji ɗi duwaɗen yettirde Alla subhaanahu wa ta'aalaa. Ɗii darjaaji ɗoo non ko homɓe Alla jonnata ɗii ɗoo kadi? Wonaa wonɗo woo wonɗo e nder mofte ɗen. Wonaa wonɗo woo wonɗo e nder yimɓe ɓen. Wonaa wonɗo woo wonɗo e nder tageefo ngon fii tun an ko e nder e mofte Nelaaɗo on jeyaɗaa. Haray a heɓii ɗii darjaaji ɗoo o oye. Taway ko a dattiiɗo daranii hulugol Alla subhaanahu wa ta'aalaa. Nde wonnoo annabaaɓe ɓen ko ɓe hulooɓe Alla. Musiɗɗo julɗo, Taway wonaa a tewotooɗo yedda Allah subhanahu wa ta'ala. Taway wonaa a tewotooɗo ukka juuɗe maa ɗen e piiji harmuɗi. Taway wonaa a fenoowo, wonaa a ñaamoowo ko harmi, wonaa a jattoowo, wonaa a kansoowo, musiɗɗo julɗo tedduɗo. Ɗii ɗoo, si ɗi wonii golleeji maa, haray woɗɗo ɗaɓɓugol wonugol moccoowo. Sa fijiri moccugol, e haray ko problème artante, nde wonnoo seytaneeji ɗin ɗi piyete, e nde wonnoo haray ɗi hulataa ma, seytaneeji ɗin hulataa mo hulataa Allah. Seytaneeji ɗin ko ɗi hulataa, ko huloowo Allah. Nde wonnoo hulooɓe Allah ɓen, ɓe hino mari darjaaji ɗi tawata hara seytaneeru suusataa ɓattaade. Faamee moƴƴa. Neɗɗo kala lasili neɗɗankeyaagal makko ngal, haray Allah no teddini mo. Wota en yejjutu, Allah subhanahu wa ta'ala mo wi'i ay Qur'an, "Wa laqad karramna bani Adam." Neɗɗo no mari teddungal ngal o heerori, ngal Allah subhanahu wa ta'ala okki mo naturellement. Ko ɗum woni malaa'ika hino tippi, hino dari, hino ayna o neɗɗo ɗo, hino gardi mo, gardi kol neɗɗo ko malaa'ika. E yeetee lan non mo malaa'ika gardi, ko honɗum seytaneeru waawani oo ɗoo? Jooni non ko honno tuma seytaneeji ɗin piyata oo ɗoo neɗɗo, himo okka sifa ɓee gardiiɓe ɗoo? Ko tuma o yeddi Allah yeddande bewre, yeddande feeñunde. Malaa'ikaaɓe ɓen ɓe suusataa yiide ka Allah subhanahu wa ta'ala on yeddetee. Wattanen yili goɗɗo e meɗen ɗoo, si jooɗike takko yaroowo beere, tawi ko a neɗɗo huloowo Allah tedduɗo, sa jooɗodiɗo e goɗɗo haa udditi biiniri beere, a immoto accaa mo ɗon. Sa jooɗodiɗo e goɗɗo haa o noddi debbo janano, a immoto accaa mo ɗon. Ko foti e fanɗude kon, sa jooɗodi e goɗɗo haa huɓɓini sigareetuwol, a immoto accaa mo ɗon, musiɗɗo julɗo, si tawi tun ko a huloowo Allah subhanahu wa ta'ala. Kala noone ko goɗɗo immi yeddirgol Allah yeeso maa, a pottoto takko makko kisan, a monanto mo kisan, a tikkanay mo kisan. E jooni non itti e sikke ɓe malaa'ikaaɓe tedduɓe, jiyaaɓe Allah laaɓuɓe. Ɓe yiɗaa yiide ka Allah subhanahu wa ta'ala on yeddetee. Ko ɓe non Allah subhanahu wa ta'ala immini yo aru ayna en fii ta boneeji ɗin hewtu en, ta mbile ɓen hewtu ɓen, ta seytaneeji ɗin hewtu en. Fodde ɓe no darii takko maa mbileejo waanaa ma e huunde. Seytaneeru ɓattotaako ka wontirɗaa, naa haala fii ko nannditi e muuɗum. Kono non, si a tewike a yeddii Allah subhanahu wa ta'ala, flagrant huunde nde o harminan ma, ɓee ɗoo ɓe pottoto takko maa nde wonnoo ɓe yiɗaa yiide ɗum ɗoo ko jiyaaɓe tedduɓe. Ɓee ɗoo non si pottike takko maa, e musiɗɗo julɗo, hara a waɗaali affaire, nde wonnoo seytaneeji ɗin adondiray e maa. Hannde kadi seytaneeji ɗin ƴettii contrôle. Ko heddii kon fof ƴettii contrôle e maa, musiɗɗo julɗo tedduɗo. An e teddungal on wayrindiri, an e ɓuttu on waynondiri e ngurndan maa ɗan. Lutti si Allaahu Lanɗo on yurmaama ma, o anndintinoyii ma tuubugol, a tuuboyi, a duumike e tuubugol haa o artira kadi ɓe malaykaaɓe tedduɓe wi'eteeɓe Malaykatu Rahmaan, ɓe arta kadi ɓe ayne seytaneeji ɗin potto, si wonaa ɗum haray oti waɗaali affaire. E haray reenoɗen e yeddugol Alla yeddandeeji feeñuɗi, piiji ɗi fellutuɗen Allah subhanahu wa ta'ala no añi ɗum ɗo, no harmini ɗum ɗo, tewoɗen, ukkoɗen e ɗum ɗon, haray ko reenagol e ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. E haray wi'ɗen kala faalaaɗo wonde moccoowo mo mocci mum jaabete, o tigi woɗɗoto yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala, ila non ka sukayaagal o tigi. Faame, wattane yili moƴƴa. Ɓe Allah subhanahu wa ta'ala okkata ɓen darjaaji moccugol, mocci ɗin jaaboo e ngurndan maɓɓe. So on wattanii yili on taway ko huluɓe Allah ila ka sukayaagal mum. Goɗɗo yeddataa Allah haa nawya. E o tuuba fewndo ɗon, o inna o wonay moccoowo, o wonay du'otooɗo du'aaji ɗin jaaboo karahan. Ɓe Allaahu Lanɗo on yiɗata ɓen okka ɗin darjaaji makko ɗon, ɗen ɓure makko ɗon, ɗin yurmeendeeji makko ɗon. E a taway ko huluɓe mo itti ka sukayaagal maɓɓe. Ko ɓuri heewude ɓe Alla okkata ɓen darjaaji annabaaɓe ɓen. Si tawii tun naa annabaajo, a taway ko fonduɗo, ko feƴƴinɗo, ko mahuɗo sukayaagal mun ngal e kulol Alla subhanahu wa ta'ala. E haray ko yaka seede menen enen ɓe sukaaɓe. Hande ko ɓuri heewude kon, haaju men alaa e ñembingol annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, kono non ñembingol ɓurɓe bonde ɓen e tageefo ngon, ko ɗum woni musicien ɓe e joueur ɓe e ko nanditi e muɗum. E to ɗen ñembinen ɓurɓe moƴƴude ɓen e tageefo ngon, woɗɗoɗen ñembingol ɓurɓe bonde ɓen e tageefo ngon, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko sa ñembinii ɓurɓe moƴƴude ɓen, E nder ɗum ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala o yiɗete, o ɓannite, e ko ɗum woni o okke darjaaji nafayɗi tageefo ngon. Nde wonno eɗen anndi kala okkaaɗo darja moccugol, e haray Allah okki oo ɗoo darja nafoowo tageefo ngon. A nafay musiɓɓe ma e ɓe wonaa musiɓɓe ma. Ɓe annduɗaa e ɓe a anndaa, a nafay musiɗɗo julɗo, e haray ɗum ɗoo heɓike wo e kulol Allah subhanahu wa ta'ala. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu lanɗo newnan en, yo Allah wawnu en hulugol mo, kulol wonayngol sabu o tigi e heɓude ɗi darjaaji ɗoo. Si wi'i ɗon neɗɗo on o wonay laaɓuɗo, laaɓuɗo ka ɓandu makko, e maanaa wondoowo e salligi ka woni wo. Laaɓuɗo ka conci makko, e musiɗɗo julɗo, laaɓuɗo ka nder ɓandu makko kadi, ko ɗum woni ñaameteeji ɗin. Yo taw hara wonaa neɗɗo ñaamoowo ko harmi. E si tawii woni heddike ko harmi kon tun wakkilo heege ngen, wota ñaamu ko harmi kon, sinaa ɗum a perday darjaaji ɗin. Mo ñaami ñaametee gooto harmuɗo, ɗum hino haɗa oo tigi jaɓaneede du'aa, ko ɗum woni mocci ɗin, e maanaa ko yaata balɗe 40. E en anndi haray oo tigi paani. Hara non ko ñaametee gooto harmuɗo ñaamuɗaa. Ko wi'eten ɗoo non ko harmi kon, wonaa teewu kose de maa beere maa ko nanti men oo. Ko huunde dagiinde kono non heɓorde no harmiri. Ko ɗum wonɗen wolde fii muuɗum. E haray neɗɗo on o wonay suɓoowo ko o ñaama, o ñaamataa ko woni woo, o ñaamataa no o ñaamiri woo. E neɗɗo on wona suɓoowo ko wowla, o tigi rentoo e wowlinagol, iwi e sport, heɓi e haala ballon, heɓi e ñoore e mbaddi, o tigi woɗɗitoo ɗum ɗoo aaden ɗuuɗuɗo haala kadi wonataa jaabanaaɗo konngol. E wonataa jaabanaaɗo moccol. O tigi wonay suɓoowo ko woola, fanɗuɗo haala, fanɗuɗo équipe yewtideteeɓe, goreeɓe e ko nanti e muuɗum. O tigi wonay fanɗuɗo ɓee ɗoo, ɗuɗɗinoowo jantago innde Allah subhanahu wa ta'ala, heccinɗinɗo ɗenngal mun ngal faade jantago innde Allah subhanahu wa ta'ala. E o tigi wona duumotooɗo e dewe Allah ɗen, woɗɗitotooɗo keeri sariyaaji Allah ɗin, yiɗuɗo Allah subhanahu wa ta'ala giggol sattungol, e yiɗi Nelaaɗo on, yiɗi sunna Nelaaɗo on, jikkinotooɗo jikkuuji annabaaɓe ɓen. O tigi wona nefiniiɗo. Hiɗen anndi darja arano on fii yo neɗɗo heɓu darja arano on ka Allah subhanahu wa ta'ala, fii yo goɗɗo fuɗɗu heɓude darjaaji Allah ɗin, ko adii adii kon taw o nefiniiɗo. E musiɗɗo julɗo, fodde neɗɗo wonaali nefiniiɗo faade e harmuɗi ɗin, haray o wonaali taw huloowo Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen anndi ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala mantirno Seydina Ibrahim, wa kana hanifa, nefiniiɗo. Hiɗen anndi goɗɗo no ñaama ko añi, kono o ñaamataa ko nefata mo. Wattane yili moƴƴa. Neɗɗo a woni huloowo Allah woo, yo taw hara ko Allah harmini kon hino nefe. Ko ɗum woni hulugol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko satti woo ko satti. Hay sa taƴiraama kucun kucun, wonaa haa hammaa e ko Allah harmini. Kala tampere heɓaynde ma, hiɗa wakkilii ɗum ɗon, kono a wakkilaaki yaade e ko Allah harmini. Ko ɗum woni darja arano on. Darjaaji ɗin ka Allah subhanahu wa ta'ala, wano joomiraaɓe gannde ɓen yewtiri non, ko ɗi 900. 600 ɗin fow ko e hulugol Allah ɗi heɓotoo. Sa fondii ngurndan maa ɗan, sukayaagal maa ngal e hulugol Allah subhanahu wa ta'ala, a heɓay darjaaji 600. Ko heddii kon fow dewe ɗen, juulugol e hoorugol e ko nannditi e muuɗum fow ko darjaaji 300 ɗin heɓata. E maanaa, si tawii a hulaali Allah e ngurndan maa ɗan, haray hay huunde a geraali. Ko wa'i non, hara a pergii darjaaji 600, ko wakkiliɗaa rewgol Allah woo a heɓataa ɗin ɗon. En anndii hulugol Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum ɓuri mawnude e ɗi dewe makko ɗen ɗe fow majje. Haray neɗɗo on ko yo wonu nefiniiɗo faade e ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini kon, harale kadi ko nefande timmunde yondinoɗaa e kala ko Allah subhanahu wa ta'ala on harmini kon. Mahaa ngurndan maa ɗan e ɗum ɗon, e ko ɗum woni jikkinoɗaa jikkuuji moƴƴi. Haray o tigi heɓii base arano on. E si iwii ɗon o tigi wona e ko ɗum woni hannde kadi janngoowo Qur'aan, etoo haa heɓa ganndal nde wonnoo moccoowo on ko bee o wona marɗo ganndal seeɗa ko fanɗi woo ko fanɗi. Moccoowo on ko bee o jannga, o etoo haa kalfe ɗen e ko ɗum woni sellira mo. Mocci ɗin kadi hiɗi haɗa, hiɗi haɗe, hiɗi haɗa, hiɗi ronka jaabaade sabu mankugol sellugol kalfe ɗen. Neɗɗo on ko yaa eto haa jannga kalfe luha Arabu on no ɗe winndori non, no ɗe sellirta non. Jannga ɗen ɗon ɗe sella, si ɗen ɗon selli, e ko ɗum woni, e ɗe yalti e nder ɓernde hulaynde Allah subhanahu wa ta'ala, ɓernde duumiinde e nder ɓanndu laaɓundu iwde e ñaamugol ko harmi, ɓanndu salligiindu. E ko ɗum woni haray o tigi heɓi soubassement ko wi'etee ko moccugol. E si wii ɗon haray neɗɗo on ko yo anndu ko hen ɗum woni, e ko ɗum woni base moccol ngol. Moccol ngol ko ngol geɓe tati. Geɓal aranal ngal ko Qur'aan. Geɓal ɗimmal ngal ko du'aa. Geɓal tammal ngal ko anniyee on. Ɗii ɗoo tati ɗi timmay. Moccoowo on ko du'aa faamude. Gootun e ɗii ɗoo tati si ɗi timmaali, e haray moccol ngol heɓay ella. Moccol ngol hino wa'i wa si en wi'i ko finkaari ndin e kural ngal e viisugol ngol, ko ɗum woni huulugol ngol. Finkaari ndin, ko Qur'aan on woni finkaari ndin, ko du'aa on woni kural ngal, e ko ɗum woni ko anniyee on woni huulugol ngol. Finkaari ko ndi njanɗi, hay si ndi woni char de combat. Sa huccinii ndi ɓaawo maa, tawi ko faalaɗaa fellude kon ko yeeso maa wontiri, hay felluɗaa haa janngo memataa ko faalaɗaa fellude kon, moccol ko non wa'i. Donc, anniyee on woni huulugol ngol. Goɗɗo no fuɗɗa ɗoo, o jannga Qur'aan haa janngo. Si tawii o waɗaali anniyee makko on wonde o moccay woni, wontataa moccol. Faamee moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wi'ɗen piiji tati, gootun e majji si manki, haray moccol ngol manki. Qur'aanu on, du'aaji ɗin, e anniyee on. Yo taw hara janngande maa nden e du'aaji maa ɗin hino fewti, anniyee on hino fewtini ɗun ɗon faandunde nden, e maanaa hino oo ɗoo, himo nawni, e nawnaare nden no ka ɓanndu makko, no sonjude mo ka ɓanndu makko. Miɗo janngude ɗee aayeeje Qur'aan ɗoo, wondude e ɗii du'aaji ɗoo, faandunde an nden ko toragol Alla, yo Alla sellin oo nawnɗo ɗoo. Ayi, donc ko ɗum woni a fewtinii finkaari ndin e ko faalaɗaa soppude kon. Si a fewtinaari finkaari ndin, hay si a fellii e fiɗataa ko faalaɗaa kon. Ko ɗum woni anniyee on ko bee tawee. Anniyee on e ko ɗum ɗoo woni bugotoo mocci ɗin direct faade e nawnaare nden. Anniyee on hino zuwa piiji buy ka diina, hiɗen anndi Nelaaɗo on ɓe maaki, "Innamal a'malu binniyat." Kala gollal ngal immaniɗaa, ko anniyee on fewtinta e ko ɗum woni gollal ngal ko ngal immanaa kon. Donc haray moccol ngol ko bee ngol arda e anniyee. Qur'aanu on ko bee o yalta, o wona Qur'aan. Qur'aanu on o woni Qur'aan wo so selli. O yaltira no duwiraa non, kalfe ɗen yaltina no ɗe duwiraa non, e ko ɗum woni wondude e du'aaji. Du'aaji e ko ɓuri heewude e majji, ko ɗum wayi si adduɗen ɗii fotooji ɗi wonɗon yiide ɗoo, ɗi tawata hara ko ɓuri heewude e du'aaji ko Nelaaɗo moccornoo kon, e ko sahaabaaɓe moccornoo kon, on yi'ay ɗum e ɗii vidéo, e ɗii fotooji, e ɗi wonɗon yiide yeeso mon ɗoo, ko ɗum wayi si adduɗen fotooji ɗin. E o tigi jillindira aayeeje Qur'aan ɗen wondude e ɗee hadiisije tedduɗe ɗi du'aaji ɗi yiɗon ɗoo, wondude e anniyee on, wonde o tigi ko faandii ko sabu haa Alla sellina oo ɗoo nawnuɗo. E si ɗii ɗoo ɗi jokkondiranii neɗɗo on, neɗɗo on e Allah subhanahu wa ta'ala waɗay barki e ko moccata kon. E wi'ɗen si ɗii ɗoo condition ji fow timmi, neɗɗo on e mocciri ni, hawri himo laaɓi, e ko ɗum woni himo hula Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala on e piiray ɗin ɗon mocci nden nawnaare. Woni non ko nawnaare ɓannduyankoore, woni ko nawnaare jinna, woni ko nawnaare mbile, woni ko gite bonɗe, e ko ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala waɗay ɗum ɗon wona lekki wonande o mo o woni moccude ɗoo. Amma non moccugol ngol hino ara e nooneeji, ɗum kadi wi'ɗen moccol ngol ko embere darja neɗɗo on. E mocci ɗin no wayi wa sa wi'i kaafa, e misal, kaafa kan, woɓɓe no daranoo ɗoo soppugol leggal ngal, o tappa leggal ngal laabi 10, ngal hela. Woɓɓe ara, tappa ngal laabi jeego tun, ngal hela. Woɓɓe ara ko 30 soppata, tawa ngal waaloyke. E nder ɗun kadi heɓoto woɓɓe marɓe doole arooɓe soppa leggal ngal e nde wootere ngal yana. Hara non ko leggal gootal ngal e kaafa woota kan maa teenirde wootere nden, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Moccooɓe ɓen ko nii wa'i. Ko en ɗun non ɓurdindini doole ɗen ka moccugol ko kulol Alla ngol, ko darjaaji ɗin ka Alla subhaanahu wa ta'ala. Mo ɓurii ma hulugol Alla, haray o ɓurii ma darja ka Alla. Ko ɗun Alla wi'i ka Qur'aan, "Inna akramakum indallahi atqaakum." Ko ɓuri on teddude ka Alla subhaanahu wa ta'ala ko ɓurɗo on hulde mo wo. Nde goɗɗo ɓur ma hulde Alla wo, anndu o ɓurii ma darja ka Alla. Haray kala e meɗen yo eto hula Alla, hattirde e hulugol Alla subhaanahu wa ta'ala. E nde wonnoo ko no hulirɗaa Alla wo, Alla ɓeydiri darjaaji maa ɗin. Yimɓe ɓen hino wa'iri ka Alla, ɓee gomɗinɓe ɓe wonɗon yiide nooneeji, nooneeji, enen en rentaa darjaaji men ɗin. Kala e men no mari darja ka Alla subhaanahu wa ta'ala. Si en waɗii misal, haray no wa'i wa si a naatii e camp militaire. A yi'ay général ɓe, colonel ɓe, capitaine ɓe, wonante e muɗum haa hewtoya ley. Ɓee ɗoo non, si ɓe yahii intervention ka lanɗo on, a taway ɓe ɓurdi. Généraljo si yahii ɗoo ka président on lanndike intervention jeejangol goɗɗo, e si caporaljo yahii ɗon jeejangol goɗɗo, anndii naa gootun. Lillahil masalul a'la. Haray ko wano nii gomɗinɓe ɓen ko intervention ɓe yahata ka Alla, e ko ɗun woni moccugol goɗɗo. Moccugol goɗɗo, e ko ɗun woni ko toranagol mo Alla sellin mo ko fowni. Hannde kadi heddike relation maa on hakkunde maa e Alla subhaanahu wa ta'ala. Woɓɓe waɗa intervention nde wootere, Allaahu lanɗo on intervena. Woɓɓe tawa ko say ɓe waɗa laabi tati maa 10, e si Allah subhaanahu wa ta'ala on intervena. E haray ko wano nii. Feetuɗo goo e meeɗi sonjude moccooɓe ɓen. Yahi haa ɓe wowlani hooreejo diina maɓɓe, e ko ɗun woni ɓe jiyaaɗo Alla tedduɗo. On immi o yahi ka feetuɗo on woni ton, naatugol makko ka nder kuur, jinnawil ngil wi'i, "He, kaari no arde, min non o tawataa lan ɗoo." Ngil wubbi, ngil dogi, hewtugol oya naata ka suudu, tawi feetuɗo on ɗiwtii, o jooɗike. Ko tawanooɓe ɓen ɗon fillanii mo, e menen ko jinnawil ngil yeeti men hiɗa arde. Ko men nani ngil inna a tawataa ngil ɗoo. Ayi. Jinnawil ngil woɓɓe etike haa ronki ngil saliyaade. Goɗɗo immike arugol wuri o hewtaali taw ngil dogi few. Fewndo Imam Shafa'i, goɗɗo meeɗi feetude, ɓe immi ɓe yahi ɓe wowlani imam on e jinnawil sonji kaari, ɓe etike haa ɓe ronki. Imam Shafa'i wi'i wo yahee yeetoɗon ngil, min Shafa'i mi wi'i yo ngil accutu mo. Ɓe ƴetti paɗal maɓɓe ngal ɓe jonni mo ɓe neli on. Wo seedee muɗum innu hino paɗal makko ngal. Nelaaɗo on o ari haa o hewti, o tawi feetuɗo on no jooɗii. O wi'i mo, o wi'i jinnawil ngil wo Imam Shafa'i wi'i yaa accutu mo. Wo seedee mum hino paɗal ngal. Jinnawil ngil acciti mo ki sangi immi ngil yahi. Oya hetti hoore mum. Ɓay feƴƴoyi ɗon Imam Shafa'i wonoyi haa ɓe feƴƴini, ngil jinnawil kadi, ngil arti ngil nangiti on kadi gorko kadi fayin o feeti. Lontinoo ɗon Imam Shafa'i ka duɗal, ɓe ari ɓe wowlani on ɗon, ɓe inni kaari feetii kadi. Ko on tuma gorko on o wi'i wo yahee wi'on jinnawil ngil min kaari, mi wi'i yo accutu. On kadi o waɗi sifa ko Imam Shafa'i waɗnoo kon. Ɓe ƴetti paɗal makko ngal, ɓe yahi ɓe inni wo kaari wi'i yaa accutu mo. Jinnawil ngil jaabii mo, o wi'i wo yahee yeetoɗon mo, mi wi'i mi sali, mi accitataa mo. Kaa himo sikka kanko e Shafa'i ko ɓe gootun. On anndi darjaaji ɗin ɓurdi. A ko ɗun ɗoo wonɗen wolde fii mun. Haray moccoowo kala e embere darja ko Allah subhanahu wa ta'ala okki mo kon. Moccoowo kala e ko ɗun woni ko embere darjaaji mun ɗin moccata, ko embere darjaaji mun ɗin jaabinantee. E haray kala e meɗen yo eto haa heɓa darjaaji toowuɗi, tedduɗi, mawɗi ka Allah subhanahu wa ta'ala, haa tawa hara si musiɗɗo maa heɓii maapunde, sa toranike mo Allah, yo Allah ittu maapunde nden, Allah subhanahu wa ta'ala on ittay. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu lan on arsuku en waawugol ñawndorde Qur'an. Nde wonnoo ɓurɗo teddude on e tageefo ngon ko Qur'an ñawndori, ko ɗun woni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ko ndee deftere ɓe ñawndori, ɓe ñawndiri ɗun ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe yamiri ɗun kadi yo ñawndore. Ɓee musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko hen ɗun heɓi en annde, enen en accude ɗun ɗoo, ɗaɓɓoyen goɗɗun goo ko fefindani ɗen hoore mun, haa tawa ɗun ko ko tawa e ko ɓuri bonde kon, e ko Allah subhanahu wa ta'ala on harmini kon, e ko ɗun woni ngal mbileyaagal e juuɗe ɓee karamoko baatineeɓe, nandintiniiɓe yimɓe moƴƴuɓe, haɗi woɗɗoɗen ɓee ɗoo, ɲawndoren deftere Allah teddunde nde. Nde tawata hara ko ndee ɗoo ɓurɓe teddude ɓen, ɓe Allah windi ɓen ko ɓe attotoo naatugol aljanna, ko ndee ɗoo ɓe ɲawndori. Ɗun non wonaa Nelaaɗo men on tun. Annabaaɓe ɓen fow, nelaaɓe ɓen fow, ko konguɗi Allah ɗin ɓe ɲawndoraynoo. Hiɗen anndi no tawaa e konguɗi Annabi Ibrahim, ɓe maaki, "Wa idha maridtu fa huwa yashfin." Allah fillani en ka Qur'an. Si ɓe nawniino, e ko konguɗi Allah ɗin ɓe janngayno, ɓe moccitoo, e ɓe toroo Allah subhanahu wa ta'ala, e Allahu lan ɗon sellin ɓe. Ko hin ɗun haɗi en enen kadi? Si en ndaari e konguɗi e Ibnu Qayyim, rahimahullah, hiɓe heewi waɗde konguɗi fii ka telen ma mocci ɗoo. Hino tawaa e konguɗi maɓɓe ɓe maaki, kala ɲawndorɗo Qur'an, noone no nde ɲawndortee non, nawnaare woo nawnaare wallintaa mo. Wattanee moƴƴa, musiɓɓe julɓe. Duumiiɗo e ɲawndorgol Qur'an, nawnaare woo nawnaare, si naara ko arande wonkii makko kin, wallintaa mo muk. Hino tawaa e konguɗi maɓɓe ɓe maaki, kala mo ɗaɓɓaali ko ɲawndora ka Qur'an, wota Allah okkor mo ko o ɲawndora. Hino tawaa e konguɗi maɓɓe ɓe maaki, kala mo Qur'an yonanaali ko o ɲawndora, wota Allah okkor mo ko yonani mo. E ɗii konguɗi ɗoo fow hino tawaa e konguɗi Ibn Qayyim rahimahullah. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray e konguɗi gomɗinɓe jeyaaɓe Allah tedduɓe ni, sinnaama Ibn Qayyim hiɗen anndi e ko ɗun woni, ko hombo woni on. E haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, tinnoɗen ɲawndoren deftere Allah nden, ɲawndiren deftere Allah nden, ɲawndiren ɓeynguureeji men ɗin e musiɓɓe men ɓen deftere Allah nden, woɗɗoɗen sirkuuji e tikkereeji Allah e bidi'aaji muuɗun e ko nannditi e muuɗun. Waawen faamude ko deftere Allah nden woni lekki arani kin ka hoore leydi ɗoo. Si jokka ɗon non kala lekki, ɲawndorgol lekkeele ɗen hino mari kategoriiji, hino woodi lekkeele e ko ɗun woni dagiiɗe. En wi'aali ɗen ɗon ɗe dagaaki, wano lekkeele anndaa ɗen ko ɓuri heewude ɲawndirtee ɗen ka labutaaniiji, ko lekkeele dagiiɗe. Kono non ko yaa waawu faamude wonde ko deuxième classe ɗen ɗe arata, première classe on ɲawndigal ka aduna ɗoo ko deftere Allah nden. E kala e men yo waawu faamude ɗun ɗoo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu lan ɗon faamin en, musiɓɓe julɓe tedduɓe. E haray e nde yewtere men ɗoo hiɗen hatta waɗo, hiɗen anndintina tun, e haray ko ka video men jeeɗiɗaɓo wonɗen ɗoo, yewtugol neɗɗo kala faalaaɗo wonde moccoowo, nde wonnoo ko ɗun woni objectif men on, ko sabu haa ekkiten jamaa on, jannen jamaa on ko honno moccirtee, sabu haa moccooɓe ɗuuɗa, e ɓe waawa yiltude jamaa on faade e sirkuuji ɗin e tikkereeji Allah ɗin. Ko ɗun woni objectif men on. E kono nde wonnoo hari ko bee waawen humputude jamaa on taw ko henɗun woni ɗun, ko henɗun woni gite bonɗe, ko henɗun woni mbile, ko henɗun woni seytaneeji ɗin. E tawi ko bee heɓɓindanoɗen yewtere men nden nde heɓa soubassement moƴƴo, si nde waawa nafude. E hari ko ɗun waɗi si programme ɗin ɗi videoji ɗi wona ɗi 10, e wota en yejjitu ko kan jeeɗiɗaɓo wonɗen ɗoo. Si en feƴƴii ɗoo, e haray hiɗen yahana njeetataɓo on, ko henɗun le wonata on ɗon kanko kadi, ko honno famille moccoowo on wonirta. En yewtii e oo video ɗoo ko honno moccoowo on wuurirta, wonirta, feƴƴinirta ngurndan mun ɗan, si mo yiɗi wonde moccoowo mo mocci mun e jaabinte. E ka jeetataɓo wi'ɗen en yewtay ko honno famille makko on kañun kadi wonirta. Nde wonnoo famille moccoowo wanataa wa wonɗo woo wonɗo. Moccoowo on so wa'ii wano, so wuuririi wano annabaajo ko wi'ɗen kon, o hulii Alla e ko no Alla hulirtee non fow, e en anndi haray mo ɓeynguure makko nden, famille makko on kañun kadi, hino duwaa wonde hulooɓe Alla si marsa. Goɗɗo wonataa huloowo Alla, famille makko wona yeddooɓe Alla, e ko ɗun woni o heɓa darja. E ɗun kadi marsataa. Haray ka video men artoowo ɗoo jeetataɓo on en yewtay ko honno famille on duwaa wonirde. Si wi'ɗon haray ka video men jeenayaɓo en yewtay ɗon fii mo ɗun ɗoo heɓi. O tigi waawaali defandaade, waawaali dartaade haa seytaneeji ɗin nangii mo. Ko honno gerdata? Mbileeɓe ɓen nangii mo, ɓe mbilɗike mo, o anndii mbileyaagal ngal nangii mo, ko honno gerdata? E maa ɗum gite bonɗe nangii mo, o anndii gite bonɗe nangii mo, ko honno o gerdata? Inchallah, ka vidéo men jeenayaɓo, en yewtay ɗum ɗon. Si wiɗon haray ka vidéo men 10ɓo, en yewtay e non fii mocci ɗin. E haray darsu men on ko ɗon haray woni. Ɗum ɗoo fow ko préparation ji. Amma darsu on tigi tigi ko arata ko ka vidéo men 10ɓo. Ɗoo en yewtay ko honno e honno nooneeji 10 wonaaɗi moccireede ɗin e juuɗe Ahlu Sunna wal Jamaa. Ɗi fow majji en yewtay ɗi ka vidéo men 10ɓo, inchallah. Ko honno Nelaaɗo on e sahaabaaɓe moccirnoo, ko honno wonaa moccireede haa fewndo ɗoo, ko honno moccirtee e no duwaaka moccireede, ko honɗum e honɗum moccirtee, ko honɗum e honɗum kadi wallitortee, inchallah, ka vidéo men e 10ɓo en yewtay ɗum ɗon, biiznillahi ta'ala. E haray ko ɗon woni lannoode yewtere men nden, haray hiɗen hattawa ɗoo e nder ndee yewtere men barkinaande nafoore ɗoo. Kala humpitiiɗo ɗum ɗoo, wota o hattu e makko, yo eto haa o humpita hedditiiɓe ɓen kanko kadi. E haray yo eto feƴƴina vidéo on, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.